ويعلم هذه العقيدة سواء في المساجد أو في المحاضرات أو في الجامعات، يحتسب أنه ينفع الناس بأعظم نفع، وهو في ميراث الأنبياء والمرسلين عليهم الصلاة والسلام. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ser frer, ser, kouma a sak fwa nou rapel noumem, pou enn selwi ki ena iman, li kone ki enn alif, li kone ki enn aya, li kone ki enn hadis, mem si, kouma nou dir, li pa resi servi li, me dan nou din, nou get li kom enn konesans ki li'nn gagne. Si nou get dan din Islam, ser frer, ser, se laksion de fer zefor afin dakerir lakonesans, sa aksion la mem ena valer dan nou din. Answit, konesans la. Answit, dimoun ki memoriz li la. Answit, kan li met li an pratik. Answit, kan li propaz li. Li vinn par etap, sa. Li vinn par etap. Sa zefor pou al sers lakonesans konsernan din Allah subhanahu wa ta'ala, li deza enn aksion nob dan sa din la. Ser frer, ser, kouma nou finn deza dir li kom rapel pou a sak fwa kan nou al pran lakonesans, nou kone, pa neseserman zis dan Lindi, me dan ninport ki plas nou ete avek ninport kisannla, kan mo pe asize pou mo aprann konsernan mo din, kone se meyer plas ki kapav existe lor sa later la. Meyer plas ki kapav existe lor sa later la. Kan Allah subhanahu wa ta'ala ti demann bann anz, be kot zot sorti, kan bann la finn donn, kot zot finn ale, ki zot finn tande, alafin kan sa anz la finn dir, "O Allah, intel finn vinn dan sa plas la, li pa finn vinn pou ekout, pou pran lakonesans, me o Allah, li'nn vinn zis lakoz li ti bizin enn dimoun ladan, vedir li ti bizin enn kiksoz de dunya." Allah subhanahu wa ta'ala dir, "تلك الجلساء لا يشقى جليسهم." Sa kalite plas asize la, enn kikenn ki vinn avek zot pa perdi sa. Vedir, mem si dimoun la inn vinn rod dunya, me selman li'nn al partisip enn tigit ladan, li gagn pardon Allah subhanahu wa ta'ala, li gagn proteksion kont dife lanfer, li gagn labonn nouvel ki li pou gagn jannah. Tousala lor enn kikenn ki zame so lide sete pou vinn aprann din. Donk, de la nou pe trouv, ser frer, ser, ki linportans de lakonesans dan nou din, se pa kan dimoun la demin li res li konn li, li memoriz li, non. Sa zefor la mem dan nou din ena valer. Kan nou get lakonesans, ser frer, ser, nou vinn avek li lor sa dunya ki nou pe viv la. Si nou get sa ki nou pe fer, ofe, li lekontrer de sa ki nou pe viv. Ki nou pe rod dir par sa? Nou pou trouv ki ena gran, gran konferans pou gete kouma protez sa dunya la. Gran, gran konferans. Kouma pou fer lor kote ekolozi, lor protez lanvironnman. Alhamdulillah. Me selman nou, sa ki nou pe aprann, ki bann kiksoz fer nou kone sa dunya la pe al fini. Lekontrer de sa ki bann la pe aprann. Get nou ki nou pe aprann par zot la. Nou, nou pe aprann ki bann sign Allah subhanahu wa ta'ala, ki bann sign Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, afin ki sa vinn enn konviksion dan noumem. Nou sir de sa kiksoz la, sa lemond la pe al fini sa. Protez li kouma ou le, li pe al fini. Wi, ser frer, ser, kan nou get sa personn ki finn koze la, kan nou pe dir sa personn ki finn koze la, an dot mo, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li bon a sak fwa kan nou tann bann hadis, e sirtou lor bann prediksion, vedir bann kiksoz ki pou arive dan lefitir, kan nou get dan so sirkonstans, dan so lepok, eski ti ena sa bann kiksoz la? Ena kiksoz ladan pa ti existe. Ena kiksoz ladan pa ti existe. Me selman li finn dir li ki a set epok la, pou enn kikenn panse li bien lwin. Me selman de nos jours, nou viv li. Ser frer e ser, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, lor sa ki nou ti arete ladernie fwa, kan li pe dir dan hadith ki trouv dan Musnad Ahmad, raporte par Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Bayna yaday as-sa'a." Kone zour Qiyama pe vini. Kone as-sa'a, ler pe aprose. Bayna yaday. Bayna vedir ant, yaday, se enn de bann expresion an arab ki nou servi pou nou dir li devan la. Li devan la. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone dan soura Saf, kan Isa alayhi salam pe koz lor laveni di Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Bayna yaday, devan mwa, pou ena enn profet pou vini, ismuhu Ahmad." Bayna yaday sa'a, vedir bann aksion ki vini, kouma li fini, zour Qiyama. Kouma sa bann aksion la fini pran plas, kone zour Qiyama apre li. Premie kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ser frer e ser, kouma nou dir, li posib parmi bann sign, ena ki bann pese. Ena parmi bann sign, se pa bann pese, me selman se bann kiksoz ki nou pe viv li aster. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Taslimul khassa." Taslim al-khassa. Khassa vedir enn kikenn de partikilie, enn kikenn spesifik. Taslim, se salam. Salam aleykoum. Taslim al-khassa, an dot mo, nou pou fer salam sertin dimoun spesifikman. Me dan ki lepok li pe koz sa la? Kone ki lepok li pe koz sa? Li pe koz sa enn lepok kan de sahaba pe marse, enn pie separ zot, kouma zot rezwenn, zot fer salam. Dan sa lepok la, li pe koz sa la. Li pe dir pou ariv enn lepok kot li met li zeneral, vedir pa zis sa dimoun lor sime la. Imam si parey la. Tansion ou pe krwar kan ou pe tann sa, non, sa ler mwa imam la pa ladan, bay la. Pa krwar sa, hein? Parski nou la pou met lemesaz devan ou, pa pran li, dir pa ladan li, pa ladan li. Nou tou dan enn sel bato la. Sa ki divan, sa ki alaryer, sa ki anba, tou dan mem bato la. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir sa, ser frer e ser, fode pa ou panse ki entel pa ladan, entel pa ladan. Non. Nou, sa ki avek nou, se ki, eski mwa mo ladan? Se tou. Parski kisannla mo bizin sov kot dife lanfer? Se mwa. Ser frer e ser, premie kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir mwa, e letan mo gete, ya Rasoulallah, 1400 an to pe dir kiksoz ki azordi momem mo pe fer li, ya Rasoulallah, momem mo pe fer li. Mwa mo pe fer li, ya Rasoulallah. Komie dimoun nou'nn pase, ser frer e ser, nou kone sa enn krwayan. Me selman, eski mo resi fer li salam? Kelkeswa larezon. Eski mo resi fer li salam? Me selman, kouma mo trouv enn kikenn, salam, depi de lwin, mo fini fer li salam. Salam apre ar mwa, depi ki ler, mo pa fer li salam. Komie fwa nou trouv sa? Komie fwa mo'nn fer li? Eski enn sel fwa aster? Get dan sa plas ki nou pe viv la. Bliye Moris. Dan sa plas ki nou pe viv la, zis dan lakapital, komie fwa sa aksion la pe pase par zour la? Be si nou pran li dan Moris, komie fwa? Be si nou pran li lor sirfas later, komie fwa sa aksion la fini vinn okler aster? Nou fer salam zis sa ki dan masjid kot mwa. Mo fer salam zis sa ki demin mo kone enn kout tansion, enn kourfe, mo bizin servis avek li. Mo fer salam zis bann ki dan mo lavantaz, sa tou. Me leres, si mo kapav krezi mo al drwat, korek sa. Mem parmi bann ser, mem parmi bann madam. Komie kouma fini rant dan masjid la, asize, li vini, "Assalamu alaikum." Li koz sa ki akote li la. Salam la, si kouma dir, amenn gato sa. Donn li zis li, "Assalamu alaikum." Dousman, pa les tann mwa fer ou salam. Komie koumsa? Ki nou pe fer, ser frer? Ki nou pe fer? Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn de bann aksion ki li finn fortman rekomande, wi, li merit explikasion, hadith ki trouv dan Tirmizi, li dir ki enn parmi zot, kan li rant dan masjid, ki li fer? Ki li fer salam. Ki li fer salam. Dan ninport ki masjid, dan ninport ki masjid, kan nou rantre, nou fer salam. Wi, nou pa fer li a haute voix, me at least kan nou pe rantre, salam aleykoum. Omwin, mo kone, mwa, o fon de mwa, tou sa bann mousalli ki ena la, mo'nn fini fer zot salam, wi, non? Get pou namaz Zohar, kan nou dan travay. Kot mo gagne, mo fer Zohar lor sime. Me selman letan mo gete, eski mo resi fer sa mousalli la salam? Mo pa fer li. Mo pa resi fer li. Me selman kan mo pe met mo soulie alafin, kouma mo trouve, ayo, salam aleykoum, ki manier? Be ki mo pe fer alor? Me nou pran sa routinn lavi. Li vre letan nou gete. Sa bagay la mo konn li, me sa ki akote ar li la, pa li mem ki fek dibout ansanm ar mwa fer namaz la la? Pa li mem sa? Kisannla ki pe met soulie akote ar li? Salam aleykoum, epi sa mo res tini lame la ar li mem, mo res koz ar li mem, sa ki adrwat la, fini, mo pa konn li. Konbien fwa nou fer sa, ser frer? Sa se premie ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir. E ou kone ki pli drol ladan? Se kan sa profet la dir, sa din la li drol e li pou retourn, li pou retourn drol. Kone kot li vinn drol? Si mo fer li salam, salam aleykoum, e mo fer, bann ki'nn ariv li, sa, li fer zot tou salam koumsa. Bann la koumans trouv li drol aster. Li koumans trouv li drol. Sitan li vinn enn kiksoz ki koni, nou fer salam, se sa ki nou kone. Sa premie kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir. E deziem, lor sa ki nou ti termine semenn pase, ser frer, ser, se kan li dir, wa fash'u tijara. Ifsha. Ifsha vedir fane. Vedir enn kiksoz kan fane. E ki kalite fane? Get kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam rant dan Madina, parmi bann premie konsey ki li donn bann Ansar, li dir zot, afshu salam, fann salam. Vedir se enn kiksoz ki pou fane partou la. Ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, fash'u at-tijara, biznes. Tijara, komers. Komers pou fane. Kone ki li pe dir la? Kone sa profet la ki pe dir la? Li pe koz sa ki azordi nou pe viv, nou pe gete, be lakel tiket pli bon, se Emirates la oubien Mauritius la? Parski si ou get dan enn fami, ou poz zot kestion azordi, konbien parmi zot pankor al Lasinn pou biznes? Konbien? Dan enn fami, pran li lor non la. Konbien pankor fer sa la? Atansion, nou dir bien, nou pa pe dir se enn kiksoz pa gagn drwa la, hein? Kan ariv lor pese la, nou pou kone sa se enn pese. Oubien, inshallah, nou pou rapel li. Me la, pena nanye, pena okenn relasion avek pese la. Me selman letan nou gete sak kwin sime, ena kikenn ki konserne dan komers aster, wi, non? Ena kikenn ki konserne dan komers. Ena kikenn ki konserne dan komers. Parski sa personn ki pe dir nou sa parol la, dan so lepok, kan li pe dir sa, ti ena komers. Me selman sak kwin sime ti ena enn berze. Zot tou ti dan patiraz, samo, mouton, avek sa ki zot ti ete. Donk, pou atann ki pou ariv enn lepok kot dan sak lakaz pou ena enn komersan, li bien lwin. Me selman antan ki enn profet ki finn dir li, wi, non. Azordi ki nou pe trouve, ser frer? Kone ki pli drol ladan? Li pa terminn la, sa profet la. Li dir, hatta tusharikal mar'a zawjaha fit tijara. Ziska ki sa madam la vini, li vinn enn partner avek so misie dan biznes la. Hatta, ziska. Vedir a ki pwin komers la pou travay, a ki pwin travay la pou fane, bagay la nepli ena sa kantite letan la, aster. Kisannla ki koumans donn li koudme? So biwi. Koumans vinn ansam ar li la. Hatta tusharikal mar'a zawjaha fit tijara. Ziska ki so prop madam koumans. Nou dir bien, ser frer, ser, a sak fwa nou pe presiz li, sa pa vedir ki mo madam pe ed mwa dan biznes, se enn kiksoz ki pa bon. Non! Okontrer, kouma nou dir, dan plas pou pey enn dimoun, plito mo pey lakaz mem an plas. Kas la reste, li vre. Me selman, sete enn kiksoz ki, kan nou get lane 80, 90, eski madam la ti pe rant dan biznes? Kan nou get nou mama, nou papa, nou nani, eski bann la ti pe deal dan biznes? Pourtan lakaz ti pe roule, wi, non? Lakaz la roule. Pa ti ena biznesmenn sa lepok la. Me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li amenn li par li dir, ziska mem madam la rant dan biznes aster. Ziska mem ki li rant dan biznes. Yusharik, se enn mo ki, kan nou tir bann let, se sa mem ki vinn shirk. Kan nou pe dir shirk isi, pa shirk asosiasion avek Allah subhanahu wa ta'ala, non. Shirk ve dir enn partisipan, enn partner. Se pou sa, dan din, nou apel enn konpagni sharika. Sharika. Parski ena plizier partner inn vinn ansam, inn form enn konpagni. An dot mo, dan biznes la, pou ena kisannla so kas. Ou koumans konpran kot mo ete aster? Dan biznes la, pou li marse la, pena zis aswar, dir madam balans kont, mo dormi touzour. Non. Leve, parski profi la pa pe partaz ant mwa ek twa, mwa, mo to madam. Mwa pe konpran, si mo enn ron, mo enn ti sif dan mo pou mwa la. Li'nn koumans vinn partner dan mo biznes, pou bizin koupe transe, parski profi la pe vinn an de. Sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fini met nou okouran la. Pou ariv sa lepok la, eski nou lwin pou nou viv li, ser frer? Eski li lwin sa kiksoz la? Oubien sitan li tro pre avek mwa aster, mo pe fini trouv li divan mwa? Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, kan li pe dir dan lot hadith ki trouv dan Nasa'i, raporte par Amr ibn Taghlab, li dir, "Inna min ashrati sa'a," parmi bann sign qiyama, "an yafshul malu wa yukathir," larzan pou fane pou boukou dan sa oumma la. Sa pou vinn bien boukou, "wa tafshu tijara," e komers pou vinn enn kiksoz bien koni. E komers, biznes, pou vinn enn kiksoz bien koni dan sa oumma la. Nou imazine nou, nou dan Port Louis la. Dan Port Louis, kan nou koz marsan anbilan, sa ki nou pe koze. Ou dir, zot gagn pin, mo dakor avek ou, pena nanye ladan la. Pena nanye ki pa gagn drwa. Me selman, letan nou get lor bann sa ki nou apel enn selwi ki ena iman, pli boukou se kwa alor? At-tijara. Pli boukou nou vinn at-tijara. Komers. E kouma nou dir vre, alhamdulillah, dan komers ena li vre. Me selman sa inn fane, wi, non. Sete enn parmi bann prediksion de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ser frer, ser, nou res dan lemond di komers. Nou res dan lemond di komers. Pou ki, kouma nou ti dir semenn pase, alhamdulillah, kan nou koumanse, nou pran li laveni di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Nou pran li lamor di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Answit, nou vinn pran trwaziem, lakonket de Beit al-Muqaddas par Omar radiyallahu anhu. Nou ti dir ki sa trwa la, nou amenn li an trwa premie. Answit, ena ankor ki finn vini dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou pou vinn avek li. Me, pou enn tan dare, nou pran bann sa ki tro vivan avek nou, aster nou pe viv li. Answit, nou pran enn sa ki finn pas dan lepok Leprofet. Pran sa ki nou pe viv li. Si mo pran loto, mo pran mo transpor, mo fer ronpwin Caudan, mo ale, mo monte, premie mo pase, mo pas Bagatelle. Pa pou desann la, hein? Kontigne la. Nou ariv devan, nou gagn Shoprite. Nou kontigne ale, nou gagn lot ipermarse. E nou kontigne ale, nou trouv enn lot pou vini dan 1 an, dan 2 an la. Apre kas enn kare, pou ena lot pou vini tou la. Nou get konbien kilomet nou roule la? Konbien nou trouve koumsa la? Nou rant inpe dan bann sant lavil, nou trouv, nou pa pou sit bann nom bann sipermarse la, me selman konbien sipermarse nou kone dan nou Port Louis la, la, ena enn apre lot. Ki li swa pou enn mousalman oubien pou enn non-mizilman, sa pa avek nou la, nou. Nou, sa ki avek nou, sa ki nou apel bann sipermarse, ena li enn apre lot, koumadir lafarmasi aster, wi, non. Li pran plas la, li. Nou pe trouv li normal. Ayo, li bon zot met konpetision, kone, parski sa kantite ki ti pe monte la, nou gete enn kot sa nou ka, li vre. Me selman, kan mo rant dan hadith ki trouv dan Musnad Ahmad, kan Abu Hurairah radiyallahu anhu dir mwa, "La taqumu as-sa'a," zour qiyama pa pou arive, hatta, ziska, e sa se parmi bann fraz ki nou pou tann souvan, parski a sak fwa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe rapel sa, li ti pe sit sa o koumansman, li dir, "Hatta tataqarabul aswaq." Osi lontan ki bann aswaq. Ki vedir aswaq? Aswaq, se le pluriel de souk. Souk ki vedir? Souk, literalman, si nou tradir li, vedir bazar. Literalman. Literalman, si nou tradir lemo souk, li vedir bazar. Me selman souk, se enn plas kot enn dimoun, kan li rantre, li gagn plizier prodwi ki li bizin sou enn sel twa. Sa souk. Souk, se enn plas kan enn dimoun rantre, li pa rant dan labousri, li gagn zis laviann. Li pa rant dan poltri, li gagn zis poul. Non. Se enn plas, enn basic needs, kan dimoun la rantre, li gagn tou sa bann prodwi la kot sa? Sou enn sel twa. Sa ki vedir enn souk. Zis avan sa, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ki dir, ser frer, ser, li dir, tataqarab. Regard, tataqarab, get ki mo, get ki verb linn servi. Qarraba yuqarribu, vedir pre. E get fason ki linn amenn li. Linn amenn le verb o siziem group. Me ki diferans li fer? Ki diferans li fer? Sa profet la, san okenn dout, li pa pou servi okenn mo, exsepte dan plas ki li bizin. Si li ti dir taqarab, ok, non, li vinn double sa T la. Enn verb an arab, ser frer, ser, an pasan, nou dir li ant parantez, dan langaz arab, nou ena 10 group verb ki pli koni. Sinon, ena ziska 13, sa ki mwin koni. 10 group verb. Sak group verb ena enn explikasion pou li. Nou pran enn sel exanp. Nou pran enn sel exanp. Si nou pran premie group la, vedir trwa let radikal la vinn normal. Trwa let radikal la vinn normal. Alima. Alima vedir aprann. Sa, le premie group. Si nou vinn dan deziem group, li vinn allama. Premie la vedir aprann, deziem la vedir ansegne. Li sanze. Nou redir li. Nou pa pou fer arab la. Non. Me selman zis pou nou al konpran, get enn shadda dan nou din, le verb, li sanz signifikasion verb la. Alima vedir kone. Alima, ya'lamu. Me selman sa mem verb, si mo met enn shadda lor lam la, li vinn allama. Allama al-Qur'an, linn ansegn par Qur'an. Enn la mo ti kone, enn la pe ansegn mwa. Li fer de kiksoz. Li fer de kiksoz. Koumsa mem si nou al lor sak mem verb, selman nou sanz so group, li amenn lot signifikasion. Qarraba yuqarribu vedir enn kiksoz ki pre. Taqarrab, le katriem group, li vedir pre. Tataqarrab vedir li vinn pli pre ankor. Le verb, ser frer, ser, li deza vedir pre. Me selman kan ou amenn li lor siziem group, se enn exazerasion dan verb la. Vedir, kouma nou dir nou, enn exazerasion dan tro pre zot ete. Get sa lepok la, profet la finn amenn sa. Get, linn servi enn sel mo la, hein. Linn servi enn sel mo, linn amenn li lor siziem group. Ki mo? Li finn amenn li dan siziem group pou mo resi konpran ki qarraba yuqarribu vedir pre. Me selman kan linn amenn li dan siziem group, li pe fer mwa kone ki sa pou enn kalite pre, ki mo mem mwa pou ki koumsa pre. Koumsa pre. Ki kiksoz? Al-aswaq. Ser frer, ser, eski li lwin sa ki nou pe trouve la la? Eski li lwin? Nou pe imazinn nou enn hadis, li pa pou zis pou nou dan World 4 la. Enn hadis, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li vinn pou sa oumma la an antie. Pou sa oumma la an antie. Vedir nou pran depi dan les, nou al ziska dan lwes, sa hadis la aplik lor zot la. Me selman nou, kan nou pran li antan ki enn lil, nou pe trouv sa fraz la, sa parol la, tro vivan. Tro vivan sa. Tro vivan, ya Rasoulallah. Mo pe trouv enn sipermarse la, mo marse, mo al dan deziem sipermarse la anplas. Li tro pre. Sa lepok la, to'nn dir nou sa, be si dan Moris li koumsa, be dan bann lezot pei, ser frer. Si dan Moris li koumsa, dan lil. Li pran enn sipermarse, se pa enn lasam sa. Se pa enn lakaz sa. Konbien plas li pe bizin pou kapav fer sa? Sa ki pe vinn enn apre lot, koumadir pe stal domino pou zet enn depi enn kote la, E enn lepok kot, kan nou poz kestion, kan pe dir souk a set epok la, sete zis sa ki dan lasite, kouma nou kone, Bazar Santral. A set epok la, kan pe dir souk, pe refer a sa. Me selman kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe explik nou souk, li pe refer a sa plas ki nou gagn tou nou bann basic needs dan enn sel plas. Ya Rasoulallah, be si nou get nou azordi, li tro vivan sa ki to pe dir la la. Li tro pre ar nou, li tro kler devan nou. Nou pe viv li, nou pe temwagn li. Pa neseser nou al andeor Port Louis mem, me dan Port Louis mem, konbien nou pe trouve koumsa? Konbien nou pe trouve koumsa? Ser frer, ser, eski mo pe resi konpran, ya Rasoulallah, sa kiksoz la to'nn dir azordi nou pe viv, me tou bann kiksoz ki to'nn dir la, kalite li vre alor? Tou sa bann kiksoz ki to finn dir la, ki kalite li vre? Kan bann savan explik sa hadis la, ser frer, ser, zot dir, فقد تقاربت الأسواق من ثلاثة أوجه. Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, bann plas la, sa ki nou apel souk la, inn vinn bien pre dan trwa fason. Enn, sa ki nou fek dir, vedir zot plas mem. Zot plas mem, li vinn bien pre. Deziem, li dir, سرعة العلم بما يكون فيها من زيادة السعر ونقصان. Vites ki enn personn dan so bazar, vedir sa ki li frekante, vites ki li tann dir lot plas la vann pli bon marse ki kot to ete la. Dan sa lepok la, bann savan pe explik sa hadis la koumsa, hein. Vites ki mo gagn pri, supermarse X pe vann pli bon marse ki sa supermarse ki mwa mo ale la. Vites ki mo gagn sa pri la. Sitan, pou montre kalite pre zot pre alor. Sa si li dir, yer kouma mo aste lagazet, kouma mo sakouy lagazet la, bizin enn ki tonbe. Bizin enn ki tonbe. Kouma ariv merkredi, sannla pou vann pli bon. Kouma ariv zedi, sakenn pou kont so zour la. Nou, nou les pou gagn nouvel la pli vit, nou. Alhamdulillah, li pou donn nou lavantaz, nou pou koupe transe, nou pou gete kot sa vann pli bon marse. Me anmemtan, sa ki pe dir mwa, ya Rasoulallah, be kont seki to'nn montre nou koumsa. De la ki nou, mo pe al konpran kan sa sahaba la, enn fwa pe trouv enn zwazo pe ale, kan li dir, sa profet la pa'nn kit sa dunya la, exsepte si ena enn dibien dan sa zwazo la, kan li pe bat so lezel, sa profet la finn dir nou li. Zwazo la pe ale, li. Enn kiksoz kan pe ale, nou pe atann enn dibien, li la. Vedir, mem dan sa distans la, si ena enn dibien ladan, sa profet la, sa sahaba la dir nou, profet la finn ansegn nou sa. Deziem, ser frer, ser, bann savan explik li par konesans ki nou gagne, ki tel pri dan tel plas inn fini bese konpare ar sa ki mwa mo ale. E trwaziem, li dir, مقاربة بعضها بعضا في الأسعار. Sakenn parmi zot, zot pri pou bien pre, zot pri, zot pri. Al-as'ar, pri la. Zot pri pou bien pre, zot pou vann preske mem pri. Get sa profet la depi kan dir sa. Azordi, mwa dan enn pwin lor map lemond, mo pe viv parol sa profet la. Ser frer, ser, kan nou konpare vreman. Wi, kouma nou finn dir lor deziem explikasion bann savan, enn plas pou vann pli bon marse. Me selman, li koumsa, lor premie paragraf sel, zis pou atir ou latansion, li met tou bann kiksoz ki li bes pri la. Answit, bann leres lartik ki ena andan la. Bann pri la konpare avek bann la ki pou arive. Bann pri la ki pou arive. Sa se parol Leprofet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Konn sa personn la, se kisannla alor? Konn sa personn la, ser frer, ser, a sak fwa ki nou pe pran enn par enn, sa amenn mwa pou konn, ya Rasoulallah, be kalite dimoun to ti ete. Wi, san okenn dout, kouma nou finn dir, se bann prediksion ki sa profet la finn dir. Sa montre nou plis ankor, be vremem to ti enn profet alor. Vreman to parol, li vivan. Vreman to parol, li vivan. Nou kontigne, ser frer, ser. Nou dir bien, kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dan long hadis, kan nou dir, enn kou dare nou pran sa ki nou pe viv azordi. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan long hadis, hadis ki nou apel Jibril, kan nou dir li, nou deza sit li isi mem, kifer li finn gagn nom Jibril, sa hadis la, li koni. Parski sa zour la, Jibril alayhi salam finn pran form enn dimoun, li finn vini. Ki personn pa'nn kone se Jibril alayhi salam. Li vini pou poz Leprofet sallallahu alayhi wa sallam kestion. Li vini pou poz kestion. E dan bann kestion ki li poze, li dir li, Ya Muhammad, mata as-sa'a? O Muhammad, kan zour qiyama? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get li, li dir li, mal mas'ulu bi a'lama min as-sa'il. Li dir, selwi ki gagn kestion la, li kapav pli kone ki selwi ki poz kestion la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam reponn li la. Li dir li, mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Selwi ki finn et kestione, li kapav pli kone ki twa la. Parski kouma to pa kone la, li osi pa kone. Kouma zot pe dir la? Zot pe ansegn nou nou din, hein? Zot pe ansegn nou nou din. Dan ki fason? Kouma nou kone pe ansegn nou nou din? Parski alafin, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir avek Umar radiyallahu anhu, fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum. Yuallimu. Deziem group. Li vini pou ansegn zot zot din. Kan mo'nn kone, kan mo'nn konn mo din, mo dir, alimtu, mo'nn kone. Pena shadda lor lam la. Me kan Jibril pe ansegn mwa, ki li dir, yuallimukum. Lor lam la, li pran shadda. Dan pe ansegn nou nou din, sa profet la, li pe koz ar Jibril alayhi salam sa fason la. E to pe poz mwa kestion, kouma dir mo pli kone ki twa la. To pa kone selman. To pa kone. De la, Jibril alayhi salam dir li, fa akhbirni an amaratiha. Be, fer mwa konn inpe parmi so bann sign alor. Fer mwa konn inpe konsernan so bann sign. Parski bann sign la, o Muhammad, to pou kone. Premie kiksoz ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir konsernan sa sign la dan sa hadis ki finn vini pou alafin li dir nou pou ansegn nou nou din, premie kiksoz, li dir, an talidal amata rabbataha. An talida. Talida. Derive di mo walad. Walada. Walada, si nou pran li, walad, nou pran li dan langaz arab, nou dir garson, li vre. Me selman walad, dan so vre sans, dan langaz arab, li ve dir tou selwi ki pran nesans. Se pou sa, enn nouvone, nou apel li enn mawloud. Sa dir mawloud Nabi. Anfet, nou pa kone. Ena mawloud kot li. Be, anfet, ki ena kot li? Sa ki pran nesans. Li, li pa kone. Li trouv dir ena mawloud, ena mawloud. Mawloud, se enn mo arab ki ve dir ena nesans. Walad, li pa ve dir garson, walad ve dir tou sa ki finn pran nesans. Talida ve dir donn nesans. An talida ama. Alif hamza, mim te ta marmouta. Ama ki ve dir? Parey kouma nou ekrir umma. Parey, mem trwa let. Me selman nou met enn fatha lor alif, enn fatha lor mim. Ama. Ama, se le feminin de abd. Abd ve dir esklav. Esklav. Ama ve dir enn esklav, me selman li enn madam. Li enn madam. Nou pa dir abdatun. Muslima, muslimatun. Me selman si li enn esklav, nou dir li ama. Nou pou trouv sa dan soura 2, Souratul Baqara, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walaw a'jabatkum. O bann misie, enn madam esklav, wala amatun mu'minatun, ki ena iman, khayrun, li meyer ki enn mushrika, walaw a'jabatkum, mem si kalite li zoli. Kone sa madam esklav ki ena iman la, ena plis valer ki li. Kone kisa ki pe donn sa madam esklav la valer la? Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki kre sa later la. Li pe dir mwa koumsa, sa madam esklav la, lakoz li ena iman, li ena plis valer ki sa madam non-mizilman la. Mem kalite zoli, li zoli. Mwa, letan mo get mwa, madam la, li pa enn esklav li, me selman sa koz enn tipe pov. Ki kalite zoli mo zoli ar li? Me selman, kouma lot la, la vini enn tipe pli koket li. Bonzour. Wi, sa se otomatik de, fode ou get li. Me selman kan kala la vini, ayo, pa kone ki li gagn, li gagn pa ki. Dan li pa enn esklav sa. Dan li pa enn esklav sa. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir mwa, esklav la ena pli valer ki sannla la. Aster selman dan li pa enn esklav. Kalite li pou ena plis valer ankor. Ki kalite li pou ena plis valer? Se sa enn ama. Enn ama, se enn esklav madam. An talidal ama rabbataha. Rabba, so Rab. Rab ki ve dir? Le maître. Nou pa dir Rabbil Alamin? Rabb, se enn mo arab ki, wi, li ena parmi bann signifikasion, me ladan, Rabba hazihi. Rabb vedir le met, le propriyeter. Zour kot enn madam esklav pou donn nesans kisannla? So met. Ya Rasulallah, be la, ena kiksoz pa normal. Parski lefe ki li enn esklav, ok, nou konpran madam la. Li enn esklav, li ena enn propriyeter. Li ena enn propriyeter. Lefe ki li deza esklav, get kouma Leprofet inn explik nou la. Lefe ki li deza esklav, koman se fet-il aster so met pe al pran nesans? Kouma alor? Sa ki Leprofet inn dir nou la, se kan sa madam esklav la, li al donn nesans so met. An dot mo, ya Rasulallah, be si li deza enn esklav, vedir li deza enn met, wi non? Li deza enn met. Koman se fet-il ki sa madam la, li enn esklav e aster li pe al donn nesans so met? To ti bizin dir nou, kan enn madam lib al donn nesans so met ki fer li vinn enn esklav pli devan. La, ok. Me la, kan to pe dir nou koumsa, ki enn esklav, li al donn nesans so met, la li sonn inpe mal aster. La li sonn inpe mal. Kifer? Parski, ya Rasulallah, sa bout la, li pa pe resi vini la. Kouma li kapav enn esklav? Vedir li deza ena met la, wi non? E enn esklav, li pa gagn drwa ena de propriyeter. Dan din, enn esklav pa gagn drwa ena de propriyeter, enn sel propriyeter li ena. Pa vinn dir ti pa nou partner dan esklav la. Pa existe. Donk, konbien propriyeter li bizin ena? Enn sel. Koman se fet-il ki sa mama la, li deza enn esklav? Be, enn sel propriyeter. Mem demin, nou pran li, enn dimoun ena enn esklav. Demin, li mor. Ki so garson ki pran sa? Pa pou twa, sa. Pa pou twa, sa. Non, fini aster. Swa to papa ti bizin fini vann li. Se pa enn kiksoz ki li sorti, kouma dir, zeritie, li ale aster. Be, ya Rasulallah, li deza enn esklav. Kouma nou kapav dir nou koumsa? Li pe donn nesans so met. Sa se parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Me selman, ser frer, ser, la aster nou retourn avek mo la. Mo la se kwa? Esklav. Ki vedir enn esklav? Ki vedir enn esklav? Enn esklav, se eski enn kikenn li kapav santi li lib? Enn esklav kapav santi li lib? Lalwa din li kom swi. Lalwa din li kom swi. Se pou sa, dan bann kondision ki fer enn kikenn pa erit depi enn lot. Li fer enn kikenn pa erit depi so prop mama, prop papa. Enn, ti pa mem relizion avek li. Enn dimoun finn anbras Lislam, alhamdulillah, so mama, papa, ankor non-mizilman, e bann la mor. Li prezant kot noter. Lalwa din dir li, to pa gagn drwa pran sa kas la. To pa gagn drwa pran sa. Sa enn. Nou dir bien, ser frer, ser, enn personn, li finn anbras Lislam. So lafami, mashallah, li pou zot posede. Parski Allah finn donn zot sa, hein, pa bliye. Letan li tann dir so papa inn mor, so bann frer, ser, wi, to anvi al dan relizion mizilman, ok, me selman, demin mardi le 17, to vinn kot noter. To par. Ok. Ale. Gramatin boner. Non, gramatin boner, to fer fajr, kan to fer fajr, to travay trankil. Parski pena to hak ladan. Nepli pou twa sa aster. Kifer? Parski parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, enn krwayan li pa erit depi enn non-mizilman. Sa enn. Deziem, al-qatl. Touye. Ki nou pe rod dir par touye? Enn kikenn li touy enn lot personn pou li presipit leritaz la vinn ver li. Enn personn, li touy enn lot, li kone kan ou fer lapartaz, so nom pou site. Pa premie, pa deziem, me ena mo nom ladan. Mo ladan. To partisip dan sa krim la. To pa prezime, to pa lagreser, me to form parti ladan. E trwaziem, papa la ena boukou kas, so zanfan mizilman, me selman so zanfan enn esklav. Pa gagn drwa donn sa zanfan la. So prop zanfan la, si zanfan la enn esklav, pa gagn drwa donn li. Kifer? Parski enn esklav, li propriete enn personn. Tou sa ki sa esklav la posede, tou, TOUS, kullu, sa ki sa esklav la posede, li propriete kisannla? Sa propriete la. Li pa pou li sa. Li pa posed nanye. Kan pe dir nou enn esklav, se enn kikenn ki pa, se pou sa ki pli gran martaba ki enn dimoun arive, se kan linn santi li, linn ariv Abdallah, linn santi li enn esklav d'Allah. An dot mo, letan mo gete, ki mo posede? Mo pa posed nanye. Sa ki apel enn esklav. Se pou sa kan Allah subhanahu wa ta'ala li flat le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan Quran, par ki mo li flat li? Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi, lor so esklav. Subhanalladhi asra bi abdihi. Tabarakalladhi nazzala al-furqan ala abdihi. Allah subhanahu wa ta'ala kan flat le profet sallallahu alayhi wa sallam, li amenn sa mo la. Ki mo? Le mo abd, le mo esklav. Le mo esklav. O Muhammad, sa se pli gran martaba ki ena, se kan to santi twa enn esklav d'Allah, vedir li pa posed nanye. Donk sa personn ki enn esklav la, ser frer, ser, letan tann dir so mama, papa finn mor laba, letan donn li, donn li so dibien, li kontan? Non, parski kouma donn li sa, sa vinn dibien kisannla aster? Propriyeter la. Donk propriyeter la pa posed nanye. Sa se enn esklav. An dot mo, eski enn esklav posed kiksoz? Li pa posed nanye. Tou sa ki li gagne al pou kisannla? Pou so met. Deziem, enn esklav, eski li lib pou li fer sa ki li anvi aster? La nou koz lor so dibien. Li pa posed nanye. Eski li lib pou fer sa ki li anvi? Li pa lib ditou. Li pa lib ditou. Li bizin permision kisannla pou li fer kiksoz? So propriyeter. Definitivman, li bizin so propriyeter. E trwaziem, antan ki enn esklav, li bizin met li o servis kisannla? So propriyeter. Mazinn sa trwa kiksoz la. Mazinn sa trwa kiksoz la, parski dan kelke minit avan nou termine, li pou vinn lor mwa la. Enn, enn esklav, ser frer, ser, li pa posed nanye. Kan ou get li, ou kone sa. Sa ki li, ki ena sa? Deziem, li pa lib. Li pa lib. Li pa kapav al kot li anvi, li pa kapav fer sa ki li anvi. E trwaziem, antan ki enn esklav, li bizin met li dan disponibilite so met, vedir li bizin servi li. Kan mo pran sa trwa la, mo met ansam, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn amenn li, zis pou li dir mwa koumsa, konsernan fason ki to azir avek to mama. Sa nou tou ena fer mwa konpran. Fason ki mo azir avek mo mama. Samem tou Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir mwa. Azordi ou kapav get mwa imam, mo fer khoutba. Azordi ou kapav get mwa mo okip masjid. Bann la kone mem, mo mem moutawalli. Me selman nek al demann mo mama, ou garson kouma ete dan lakaz? La ki mo pou al kone, ser frer. La ki mo pou al kone. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn dir sa pou enn dezobeisan. Non. Lefe ki se enn mama, se enn mama. So zanfan enn mousalli, so zanfan enn pa tro regilie dan swalat, li reste enn mama, li, wi, non? Ser frer, ser, azordi nou pe koze la, komie mama li fier li ena enn zanfan koumsa? Li kapav sort lor larivier sa, mo fier mo ena enn garson, mo ena enn tifi koumsa. Komie? Vreman dan so leker li kapav dir sa avek leker kontan. Komie, ser frer? Nou pe koz mama la, hein? Kifer? Nou repran premie aster. Nou repran premie. Nou fini balie tou ar mama la, sa ki li posede, wi, non? Nou fini balie tou avek li, wi, non? So bizou ki ti ena, tou fini, bann belfi fini, pe atann li kan li ale aster. Lakaz la, si ou dir li pe reste, pe gete la. Si to pe reste enn tipe tro boukou lane, ma. Parski nou, nou ena proze. Zanfan pe grandi, nou bizin fer kone lasam, be sa lasam ki to pe reste la. Anfin, nou fer doua, inshallah, pou twa. Nou kone ki nou pe rod minn par sa la. Parski zanfan pe grandi, nou pe bizin ankor lasam, e mama ankor la mem. Vedir, letan nou gete propriete mama la, inn vinn propriete kisannla? So prop zanfan la. So Rab, so propriete. Deziem, komie dan lakaz mama la, dan lakaz mama sa, hein, pena sorti de la. Parski nou pankor vinn propriete tan ki mama la pa mor. Komie dan lakaz mama la, kan mama la inn fini fer sa, nou vini nou dres lagorz ar li. Be kisannla inn dir twa fer sa? To'nn dimande avan? Subhanallah, dan so lakaz ti bizin dimande, abe se esklav ki viv koumsa. Esklav ki viv koumsa. Li bizin demande avan li fer kiksoz. Se pa esklav ki viv koumsa. Nou pa pe get esklav, ser frer? Komie mama pe viv sa la? Komie mama pe, nou pa pe koz batil, hein? Non, non, sa enn lot etap la. Nou pe koz zis lor muamalat. Fason ki nou azir avek mama la. Sa mem tou. Komie, kan mama la fini fer enn kiksoz, tap latab, be kisa ki'nn dir twa fer sa? To'nn dimande avan? Ki mama la pou kapav fer sa? Li pou kapav dir kiksoz la? Trwaziem. Ser frer, ser, letan nou get nou, kantite nou kapav vinn fatige enn zourne. Nou ankor ena kouraz pou dir sa mama 70 an la, ma amin sink fwa. Subhanallah, to ena kouraz la? To ankor ena sa kouraz pou dir sa la? Sa mama ki azordi to pe dir li sa la, to pe krwar lakoz li mank kouraz inn amenn twa, be si li ti mank kouraz, kouma to ti pou lor later malin? Get so kouraz kot li'nn montre twa li ena kouraz sa mama la. So kouraz, se pa li'nn fer lakoz li pa'nn resi amenn sa atan ar twa. So kouraz, se pandan 9 mwa li'nn tini twa dan so vant. Enn kalite douler sa, li pa'nn gagn porte dormi pandan komie lanwit. Sa get so kouraz ki ti ete. Sa sete so kouraz sa. So kouraz se ki li'nn res dormi drwat. Li pa kapav vir adrwat ar agos. Li'nn tini sa. E ou kone kot bote so kouraz ete? Se zame li'nn dir kouma li'nn soufer pou li gagn mwa. Li pa kouma bann ki vinn, mwa, to kone ki mo'nn fer lefwa la, mo'nn fer sa. Zame. Get so kouraz ki ete li. Nou, nou vinn montre nou kouraz. Li enn mama zame li montre. Ser frer, ser, se sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou dan hadis la. Kan li pe dir, "Wa an talidal amata rabbataha", kan to pou trouv sa ama la, sa madam esklav la, li donn nesans so met. Bliye sa, li finn amenn enn konparezon la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn met nou mama devan nou. Answit, li pe dir mwa koumsa, be get fason ki to azir avek sa mama la. Enn, eski to ankor trouv li posed kiksoz lor later, oubien kan to gete, to pe trouv li, ou dir kikenn pena nanye lor later la, ki kapav dir tou pou li la. Tou pou li, sa to mama sa. Deziem, komie fwa to'nn dres lagorz avek li parski li'nn fer enn kiksoz ki to pa kontan e to ti atann ki li demann twa avan li fer sa? Me ki to ete twa? Ki to ete twa pou mama la bizin dimann twa avan li fer sa? Ki to ete? E trwaziem, se sa laz la to ankor pe fer li travay ar twa. Sa laz la, ser frer. Sa laz la to ankor pe fer li travay ar twa. Sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam premie finn reponn. Ser frer, ser, nou dir bien, nou pa pral koz lor valer mama. Me la nou pe koz lor soufrans mama ki pe pas dan mo lame, mwa imam. Mwa ki okip masjid, mwa ki fer sink namaz par zour, mwa ki kan ena bann program pou dinn, ou trouv mwa devan, devan. Eski mo pe rann mwa kont sa mama la komie fwa so leker inn fer mal? Pou nou termine pou azordi, ser frer, ser, zis pou nou al reflesi aster, ki apel leker enn mama kan linn fer mal? Parski nou tou ki la, swa mama ankor la, swa mama inn ale, me nou prezans enn mama oblize pou nou la azordi. Parski kifer touletan mo finn ena tandans, kouma mo fini dres lagorz ar li, mo fer, tama, lot kou pa refer sa, hein, bon, wi, ale, kite mo manze la. Parski kan mo pas dibien, mo dir, korek la, mwa. Wi, trouv mal dormi, aram, se, mwa pe gagn traka, sa fason ki mo fek dres lagorz la, eski mo dir mo resi refas sa la? Ser frer, ser, se hadis ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone dan lepok Bani Israil, kot ti ena enn abid, enn abid. Abid derive di mo abd. A set epok la, apel enn personn enn abid, se enn dimoun ki vreman, kan ou get li lor later, li trouv li enn kikenn ki pa posed nanye, li konsantre zis dan lobeisans Allah. Sa ki apel enn abid. Nou pou trouv kan bannla dekrir, kan nou pe dir bannla, vedir bann savan, zot dekrir bann personn parmi bann kiksoz. A set epok la, zot dir, zot sit so nom, answit zot dir, "Wa huwa rajulun abid." Sa enn abid sa. Dan so lepok, tou bann dimoun ti kone sa lor lobeisans Allah, mashallah. Koumsa. Ti ena enn abid, kone ki li'nn fer, li'nn aranz enn plas pou li fer namaz lor montagn. Vedir li'nn anvi koup enn tigit avek lasosiete, zis pou li gagn trankilite la. E dan lasosiete, zot finn dakor, parski zot kone, mashallah, enn bon dimoun. Ser frer, ser, enn zour li dan namaz. Non, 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 sorry, fer erer. Enn zour li pe koz avek Allah. Pa'nn konpran? Enn zour li pe pran kiksoz ki pli nob avek li, li poz sa lor later devan Allah. Sa aksion la li ti pe fer. Mo pa'nn resi konpran. Enn zour li fer aksion ki zour Qiyama, kan pou trouv Allah, pou fer devan Allah, sa ki nou apel sijda. Enn zour li pe fer sa devan Allah. Sa li ti pe fer. So mama vini tap laport enn fwa. So mama vini tap laport de fwa. So mama vini tap laport trwa fwa. Li pa reponn. Ki ti pe fer? Kouma li ti pe koze? Li ti lor telefonn. Li ti lor telefonn. Li pe koz avek Kreater sa liniver la. Li pe koz avek li. So mama dan koler dir, ki to pa get figir enn prostitie avan to mor. Dan koler, mama la dir sa. Li fini. Mama la fer. Epi li fer salam. Ma, to ti pe rod mwa? Mo ti pe fer namaz. Oh. Mama la retourn lor la, wi, non? Oh. Me selman, pa sa an la ki tien, ser frer. Pa sa an la ki tien, ser ser. Me selman se, kan mama la inn apel mwa, mo pa'nn resi reponn dan sa ler la. Ser frer, ser, apre kelke tan, enn zenn fi dan sa landrwa la tom ansint. E an vwa fami. Bann la demann li, kisannla sa zanfan la, pou kisannla sa, parski to pa marye twa. Li dir pou sa abid la. Li dir pou sa abid la. San explikasion, bann la trape, bate e kraz sa plas la. Parski to pe amenn rol abid ar nou, e ofet to pa koumsa. Li bizin pas dan sa sok la, wi, non? De la, li dir bann la enn ti moman, donn mwa enn ti letan, zot. Bann dir ki fer. Ser frer, ser, li al fer wozou, li debout, li fer de rakat, li al ar sa ti baba la. Kelke zer li ne, li al ar li, li dir li, kisannla to papa? Zanfan la koze. Li dir li, mo papa se berze. Pa bann zistwar fer ou dormi dibout sa, hein? Se hadis ki trouv dan Sahih Bukhari, se trwaziem zanfan ki koze dan lanfans. Apre Isa alayhis salam, nou gagn sa zanfan la, e nou gagn zanfan ki site dan Soura 85, Soura Buruj. Trwa zanfan dan nou din ki koze dan lanfans. Enn ladan se sa. Letan nou get sa zanfan la, li koze, li inosan, misie la, wi, non? Wi, parski so pep vinn ar li, dir li, mwa, nou aranz enn lot plas pou twa, zot non, aranz kouma li ti ete. Aranz kouma li ti ete. Me selman li gagn bate la, wi, non? Li resi get figir enn prostitie, wi, non? Kifer li get sa? Li ti pe get enn match sa, li atann mitan mwa ale. Ki ti pe fer? Li ti pe fer sijda devan Allah. Me selman, leker sa mama la inn al fer mal sa moman la. Ser frer, ser, si li pe fer namaz, leker mama fer mal, li gagn so konsekans dan dunya. Be mwa ki mo fer alor? Be mwa ki mo ankor pe fer alor? Me ki mo pe atann ki pou ariv mwa pli divan? Ki mo pe atann pou ariv mwa pli divan? Kone ki apel leker enn mama, ser frer? Kone ki apel leker enn mama? Si sa inn bouze, et sir sa kiksoz la pou ariv nou. Inshallah, lot semenn, ser frer, ser, pou nou dernie rankont. Answit, nou pou dir, dan lemwa novam, ki zour nou pou kontigne, vedir ki lindi, inshallah, nou pou kontigne. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.